Bekkunore juju ar pattoru duro. Te ikkunu aro ekko nuo video, ecche ole binary ar hi honne election-o result-o move-an hingiri mane iye guriba se bepare hom, ar binary bepare hom. Bej hoda no honei video bo suru gorongor, gome dale seyo, like goccho, share goccho, ar hi honne subscribe goccho channel-o, te ekkena parile subscribe guri do. Te mui hidokken gurinei trade long, binary sin sedago. Iyot tenga agonne 40,000 tenga. Te 40,000-ottun 40,000 agon do. Te siyot judi tumi hi honne 40,000 mane mui 2% gurinei trade lom ai de. 2% 40,000, te percentage 2. 2% ole hodok ejede? Sorry. 2% gurinei olode de 800 tenga ejede. Mui 800 tenga gurinei trade lom ai de, seda henge long. Jiyot gom mane iye pang, siyot lom ai de. Horizontal line. Mui ole mane trading-ot mane mui besibak horizontal line-ot trade long ai de, 1 minute-ot, 1 minute-ot lom, iyot 1 minute. Iyot mui time-o iyegan iye guri dim. Time 1 minute. Time-an 1 minute. En mui edekken iya, edekken thebo, tumi edekken switch time guri dile 1 minute-ot iya oi jebo guri ai de. Te iyot sang trade lobar agey. Next trade-to mui up trade lomme. Loyong. Hette loyong mui se karonan bangei dong. Se karonan olode iyot ikko tumi so. Iyeni iyottun hi gocche de? Support gocche de, iyot support gocche de, iyot breakout gocche, resistance loye, iya, support loye, iyot resistance, iyot resistance gocche. Te iyodo mane hi hom, sedago fulfill gocche, fulfill guri gura uguredi jebogoi ekkunu. Ei siani guri mane candlestick-o sabore, candlestick-o sabore ar iyegeniyo sabore de ai de. Toma mujunge mui back to back tago, back to back aro trade lom. Mor target fulfill ole mui nigili jemmo de ai de. Te poredi tomare mui uboni bangi dim. Oi noi? Oi noi jeyegoi. 736 tenga oye. Te poredi ei candle-o, ei candle-o judi next candle mui uguredi lom, iyot fulfill guribatte ebo market-ano uptrend, hette bile iyot fulfill guribatte ebo next candle-o, ei candle-o uguredi lom ai de. Target complete ole tumi se dago henge dokken guri lom. Henge guri hette lom sin mui bangi dim. Up trade lomme ai. Ek, dui. Dibe loyong, hette loyong, karonan ole bangi dong tomare. Ibe fulfill guribatte ibet jebo. Ibe fulfill, iyen fulfill noi, iyen fulfill guribatte jebo. Te ei candle ibe so hi hoye? Iyottun dhurinei candle-uno buja puribo tomar. Ibet hi hoye de? Jodi ibet oi noi, martingale lomme ai de, martingale lo pore, binary dole martingale lo pore. Sedago. Jesa gotto jadi iyen complete guribatte jebebo, jebebo te. Iyen mane igunore degai di ai bujo. Seller-unore degai di mane toledi jangor, toledi jangor guri degai di. Hintu se candle onujai tumi no loba, iyen, iyegani onujai lo pebade ende. Sedago. Ibe oi no, ibe no ole martingale lom mui. Dibe lo jeyon do. Ek, dui, tin, ser. Paccho lom. Pacchoi loyong. Ette bile dibe loss oyon, martingale lo porede ai de. Binary dole martingale lole tui trading ot success thebe de ai. Jodi martingale no locche oi tor loss ot thai de ai de. Pacchoi loyong. Toma mujunge. Te aro iyot lobaro trick age. Iyot so, iyot so, tomare mui degang. Ekko, dibe, tinno, serbo. Ekko, dibe, tinno, error candle di serbo. Iyot baddotamulok o puribo ibe. Ibe uguredi jabo, ibe jabo. Ibe fulfill guri porele te next candle mone guribade toledi ebo gurinei. Mui tar trade no lom ar, mor iyot complete oi jeyegoi, martingale loyong complete oi jeyegoi. Ekkana late gorer. Win oi jeyegoi. 42,816 tenga oye. Mui aro iyot 40,000 do, iyot 2,800 tenga oye, 3,000 target, 3,000 tenga moton roye. Mui homei dong, 500 tenga banei dong. 500 tenga. Iyottun sang complain gocche. Nor next candle, ei candle-o red candle obo. Ette bile e poredi de, ei candle-o poredi de. Mui degei dong ette bile red candle obo. Horizontal line. Ebe fulfill guribatte noi je. Fulfill oye. Ebe jodi uptrend lom. Ebe green candle obo ekkunu. Ette bile mui siyen bangei dong. Iyot sa, iyot support gocche, iyot support gocche, iyot support gocche, iyot resistance gocche. Te iyen fulfill guribatte je fulfill noi, iyen fulfill oi jeyegoi, breakout gocche, support gocche, te iyot do support gocche, te iyot support guribar chance ot adi ai. Ibet win no ole martingale lom sa ese noi. Martingale ole win oi jemon. Te mor target complete obo. Ei poredi mui ei election-o move-an hingiri lo puribo siyen tomare bujei dim ai de. Breakout e. Ei nole iyottun ebo. Te bile ibe edekken guri toppo mui double bottom honney ai de. Siyen gora puribo tar baddotamulok. Ibet win no ole next dibe trade loyong. Martingale lole, jibet martingale lole win guriba siyottun nigili jebagoi mone guribade. Te siyottun te nigili jelegoi te win thebade. Odar iyot loyong no mui, iyottun martingale loyong, iyottun nigili ecchong, iyot ecchong. Ibe olode real market-ot de. Te iyot olode real market-ot mui tore bujei dong. Iyen olode ekkan ibe lokke zone. Te double bottom guribar, iyen guri double bottom guribar. Te iyot hi gocchegoi, bottom complete no gore, iyot complete no gore. Te ei candle-o edekken guri ai, te nole edekken guri jebo, edekken guri uguredi jebogoi, no iyottun direct inge ebo, te iyot inge guri, iyot ebo, inge ebo, inge ai, inge jebogoi. Te siyani guri de ai de market-tani. Iyen balokkani age, balokkani trick iye age, siyeni tumi jodi gom lagede oi video subscribe gocche goccho, atte atte sigei dim ai tomare. Besibak martingale lo pore, me martingale lole win oi de, win oi de ai de. Te iyen ojiyongoi. Iyot so target complete oye mor. 3,000 tenga target elo, complete oi jeyegoi. 3,000 tenga complete oi, 40,000 elak, 3,000 complete oi jeyegoi, target complete oi jeyegoi. Te ecche ikkunu ar trade no lom ar iyottun, iyot, iyen bujei dong tomare. Fin Nifty bot tumi judi logode oi, option chain, option chain-ot so gojo, ikkunu expiry dinot hoi tenga ejegoi. Ecche so Bank Nifty bot, Bank Nifty bot hoi hodok hodok tenga. ATM, ITM sini judi bujode oi, buji parode oi, dim ede. Ecche so OTM aniyo hodok hodok tenga. Degila do. 1,121 tenga. 1,000, 1,000. Jodi iyottun OTM lode, OTM loleyo 950 tenga dine loribo. Te 950 tenga dine lole. calculator nigileyong. Jodi 950 tenga done jodi lode oi, election-o sidinne muppan hodok baribo gosa. 950 tenga, jodi 1000 tenga guri barede oi, 1000 tenga guri oleyo into dile 15 gan quantity, lot ikko 15 gan quantity, te 15 gan quantity prai 15,000 tenga lage. Te tumi ekka tenga 20-30,000 tenga borey tobade ai, borey todai tumi trade guribade ai. Muiyo gurim, election-o move pullo puribo, ette bile jidine sidine balukkun mane bojoman move dibo, jidine election mane iye oi jebogoi, tahole move pan dibo de ai de. Te sinai. Te jodi gom lagede oi, video jodi gom lagede oi, subscribe guri do channel-o, share goccho, iye goccho, hi honne, comment goccho, e sinai de. Bekkunore juju janene mui video bo thum guri dilunge.